Elizweni kungoba li-divided, alithethi ntwini. Haleluya. Thini ke sifikelele kwizinga lokuba sivane ebandleni, sithandane? Ku-easy kakhulu ukulawula elizweni lethu. Haleluya. Qha thina qala si-divided isizwe, ngoba sisisizwe njengoba sizelwe kuThixo, siyinzala kaThixo, singabantwana bakaThixo, so siluhlanga lukaThixo. Xa si-divide, uhlanga olu-divided akukho lapho lungaya khona. Haleluya. Umzekelo, elinye ilungu lethu lithi xa limuva kwii-miracles nee-wonders, kutsho kwathina kuqala, hayi abangaphandle, sithi, "Hayi, ubani uthwele." Ngelo xesha sitsho ngeengqondo zethu, asixelelwanga nguMoya Ingcwele uthwele nangenxa yomoya. Haleluya. Senzela namayelenqe kwathina kuqala. Xa ubona omnye ngathi uyarayisa kwenye ikona, umenzele iyelenqe uzawe phantsi. Haleluya. So ayiyontliziyo kaThixo leyo ngebandla, ngoba mnye umzimba. Haleluya. Lunye ukholo. So singabantwana bakaThixo sonke. Efana uba uthi xa uhamba phaa ububona wasezembula, uve kamnandi emoyeni wakho. Haleluya. Ubona wase-Faith Mission, uve kamnandi emoyeni wakho. Haleluya. Ungamjongi ngobu-Faith Mission, kodwa umjonge ngoba ulilungu lomzimba, ulilungu lakho. Uba wena ungubhontsi, yena ungucincane. Siyaba sonke. Haleluya. Nakubona wase-African Gospel, uve kamnandi emoyeni wakho, not uba umhlebe xa ubona into ngathi iyahlebeka ngakuye, kodwa xa ehletywa um-defende, ngoba xa u-defenda yena, uzi-defenda wena. Haleluya. Umzekelo, isandla xa sivika, sivikela ngentloko. Asithi isandla, "Hayi, kuzobethwana," intloko isile. Yayibona into nditsho? Isandla sithi, "Hayi, ndiyabaleka, ndivike." Siyavika isandla. Sivikele ntoni? Sivikele intloko. Sihamba sonke. So emzimbeni kaKrestu ke uba sikanjalo, silibandla likaKrestu, ningabona into esingayiyo phezu komhlaba. Haleluya. Uba singancedakala nje kwezi areas esingekho right kuzo, sithandane ngale kugcina. Amen. Abanye siyabagqibezela. Haleluya. Umntu eze phaa ebethekile, angene ngalaa mnyango, thina simhlele, singamthandi. Haleluya. Uba umntu unale nto awikhi kuyo, siyamhleka, simgwebe, simkhondele, kanti sihamba sonke. Haleluya. So ebandleni uThixo ufuna i-unity. Haleluya. Yonke le nto ye-competition ingabikho. Haleluya. Ngoba kugcwele i-competition nabashumayelayo, ukushumayela okuzayona ndipholile khona. Haleluya. Awumnyango qonda yo uba kuthiwa uzawushumayela emveni kwam, aqonda yo bepholile, mna ndizothi kwenzela abantu bancome mna. Haleluya. Yena uzobe ne-target yoba ndifuna nje njengoba ndishumayela nondogo, abantu mabancome mna emveni kwasigqiba ukushumayela. Kanti xa ushumayela ukhupha amazwi anceda iimpilo zabantu. Yiloo nto ke nakukhwazile, nakuthethele phantsi, into engu-number one kuba abantu mabancedakale, abagula mabaphile. Haleluya. Izinto zabantu mazilunge, bebengena-direction nababe ne-direction, ebengenathemba lobomi, uthi usogqiba ukuthetha abuyele nethemba, ebetyhafile emandleni, uthi usogqiba ukuthetha bahlaziyeke. Haleluya. Into athi uYesu, ngamazwi endiwathethayo kuno angumoya, angubomi. So xa uthetha ukhupha i-life. Haleluya. Akufunwa ukukhwaza kwakho, akufunwa voice yakho soft, kodwa abantu bafuna ntoni? I-life. Haleluya. Sihamba sonke. So ebandleni likaThixo kugcwele zonke iziphithiphithi ezi. Mna kaba ndingumntwana ilolo, kahle ndihlala ndedwa. Haleluya. Hlala ndihamba ndedwa, ngoba umntu abantu abanintsi, ukubabona abantu abanintsi babavana nje ngokubhaxa nezinto ezingasindawo. Haleluya. Sibe singamalungu ebandla sonke. Haleluya. So loo nto uThixo ukwiphulo lokuba mayiphele laa nto. Ukujongelana phantsi. Haleluya. Sithandane. Amen. Abanye uthi uzozichaza ukukhonza phi. Avela uthando lwakho alubuyisa umva. Ngoba ufuna uba ungumzalwane nyani, ufuna uba khonza kule ndawo akhonza kuyo. Atsho akubona uba hayi ke ngumzalwane nyani ke. Haleluya. Kanti ayihambi kanjalo. Sihamba sonke. Sihamba sonke. Into esidibene nayo nguYesu. Amen. As long uvuma uYesu uba uyinkosi, uYesu ngunyana kaThixo, uYesu wafa wavuka. Haleluya. Ungowasekhaya, nam ndingowakokwenu. Sihamba sonke. Akutsho uba laa nkonzo inezulu layo, laa nkonzo inezulu layo. Siluhlanga lukaThixo. Haleluya. Ndifuna ke nina nikhona kule ndawo. Uba ubukhona embuthweni wabagxeki, ukusukela namhlanje ungabikho. Haleluya. Ibandla udifende umzimba kaKristu. Haleluya. Ngoba ngokuphazamiseka nje komfundisi nje yi-one, kuphazamiseke imiphefumlo ebezoyizuza. Sihamba sonke. So la mfundisi ndike ndibone befundise bani bani bazikhathaza nje ngento ekhona. Umzekelo njengoba ndishumayelayo phaa emzalwaneni, uYesu wakamthuma ngunyana wakhe ukuze aligwebe ihlabathi. Wamthuma ukuze ihlabathi libe nobomi ngaye. Haleluya. Kodwa thina singabagwebi. Haleluya. Siyabagweba abazalwane. Kodwa uYesu yena ungumsindisi. Endaweni yokuba senze le nto yenziwa nguYesu, thina senza i-opposite. Haleluya. Sihamba sonke. So ithayitha uba ibandla libuyele ebunyeni. Sihamba sonke. Ibandla elinye ilungu lomzimba lilithande elinye ilungu lomzimba. So le mvuselelo ke ndiyenze ndinezo njongo. Yile nto nakwii-posters ndibonile ndibhale Ntaba for Jesus. Khange ndibhale Fire Revival endiyilithishayo. Haleluya. Engqondweni yam ndifuna ibandla kube khona umoya woxolo ebandleni. Haleluya. Nakwii-leaders kube khona umoya woxolo, nakumalungu onke amabandla ngamabandla kube khona umoya woxolo. Na ayikho wrong into yokubana kube khona i-Assemblies of God, kube khona i-Fire Revival, kube khona i-Rhema Embassy, kube khona iWesile. Zonke akukho nto i-wrong ngaloo nto. Haleluya. Kodwa masiyifunde le nto yokuthi yokuthandana nokuthandazelana, singagxekani, singahlebani. Wazi uba sonke singamalungu ebandla. Haleluya. Ebandleni mna likaThixo ndifuna ukuba negalelo lokuthi Thixo, ngemihla yam yokuphila emhlabeni ndifuna ukuba ngumzekelo ebandleni lonke. Andifuni ukuba yiphathi yabantu abagxekayo, andifuni ukuba yiphathi yabantu abahlebayo, andifuni ukuba yiphathi yabantu abagweba abanye abantu. Haleluya. Ndifuna mna ukuba negalelo lokuzisa i-unity ebandleni. Haleluya. Nakwisizukulwane esizayo emveni kwam ikhonjwe indima yam ebandleni, uba uNdoko nantsi indima wayidlalayo ebandleni likaThixo. Zange ndibe kwicala elichithayo, ndaba kwicala elokhayo. Haleluya. So uba sonke ke singanaleyo ntliziyo, haleluya, ethi mna ndiyokha, andithi andichithi, sihamba sonke. So ebandleni kulindeleke masithandane. Ongena ngalaa mnyango bethekile simthathe simamkele. Haleluya. Kukhona kukhona nee-characters. Haleluya. Umntu simamkele ngale ndlela angayo. Sihamba sonke. Sazi ukuthi masithembe le nto esinayo enamandla okumtshintsha. Abantu singabantu, sihamba sonke. Wenza ntoni? Ngoba uthi ezwini lakhe, phezu kweli litye ndiza kwakha ntoni? Ibandla lam. Lelakhe, ayilo lamntu. Haleluya. Uthi namasango esihogo bekathini? Ngeke amelane nalo. Haleluya. So ebandleni ke si-divided. Umntu uthanda umntu wenkonzo yakhe, kodwa silibandla elinye. Lizibona libhetele kuneliya. Haleluya. Kanti uYesu uthe ihlabathi liza kuqonda ngale nto uba sithunywe nguye, ngokuba sithini? Sithandana. Haleluya. Ele ibandla xa line-auditorium liyalihleka ibandla elikhonzela efletini. Haleluya. Umfundisi noko oneemoto ezifanayo ezijikeleza indlu uba nembongo ngokuqhayisela ongenamoto kwibandla lakhe. Haleluya. Gcwele i-competition, gcwele ukugcekana. Uba kuye kwakhona okubethekayo endleleni wawa, endaweni yokuba sikhale siyahleka. Haleluya. Ngoba kuthiwa mnye umzimba. Haleluya. Xa kuthe kwabetheka umnwe, umzimba uvakalelwa wonke. Kodwa thina siyathini? Siyahlekana. Haleluya. Akekho umuntu onenhliziyo. Okay, bakhona. Banqabile abantu abanenhliziyo laa nto yokuvelwa lelinye ilungu. Haleluya. Uthi lona kanene ngowasekhaya. Ngoba sizelwe nguThixo sonke, singabantwana bakaThixo sonke. Haleluya. Ukukhumbula kwincwadi yeZenzo xa kuchazwa ibandla, kuthiwa babemthelo mnye, bentliziyo, kungekho mntu owayezibalela uba izinto zezakhe. Kuthiwa babesabelana ngezinto ababenazo, kwakungekho nomnye umntu osweleyo. Haleluya. Babede bathengisana ngemihlaba, imali yomhlaba isiwe ebapostileni, nabahlolokazi bexhaswa ngandlela zonke, ngoba ibandla laline-unity. Haleluya. Besenzela izwi lashiywa nguYesu eli lokuthandana. Haleluya. Ngoba ebandleni kugcwele i-competition, no ufuna ukuvela yedwa. Akekho mntu. Banqabile abantu banenhliziyo zabanye abantu. Banqabile abantu bokubona, bokufuna ukubona umuntu ephumelela. Umuntu kuba ngathi ungaphumelela yena. Haleluya. Okanye ibandla lakhe. Banqabile abanenhliziyo yelinye ibandla. Haleluya. Siyagxekana. Kuyabe nabe nangoba ibandla le nto lingena voice.